Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi go sidon a dyen nanga wrokoman bontu na tafra fu taki abra a stroomtori, den stroommoni di mu pai di go a loktu. Disi psa dri dei wroko di don now baka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a e gi den wrokoman bontu makandra nanga wan grupu fu sabiman fu granlanti a okasi fu gi a tori disi go moro fara fu feni wan lusu na ini a tori disi. Na a kriboi granlanti kon makandra di don now baka, dan granlanti teki a besroiti fu meki 175 Srananman tron eigenari fu den eigi dyari gron konversi sobun poti lantigron a tapu yu eigi nen. Ala disi psa dri dei wroko di don now baka, pe granlanti abi na marki fu meki sma de sure fu den eigi dyari tak' den na eigenari. A chief executive bigibasi fu Hawkes Group and Companies, Masra Helmut Hawkes, sidon nanga a ministri fu wroko afersi nanga yonguwan tori na tafra, Masra Mackendrew, prati den sabi nanga den koni di a miti na Jamaica, te wi e taki abra yonguwan di no de a tapu a soifri pasi na ini wi libi makandra, fa fu gi den wan nyun okasi. Disi kan de wan prenspari anu, Masra Hawkes e taki, fu namku gi yonguwan di de na ini den birti pe mofina sma e tan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.